Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna dje sinku di januari. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Jenny Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba a representa Reino Hulandes na traspaso di mando di presidente Bernardo Arevalo de Leon na Guatemala. E ceremonia presidencial a continua despues di dies ora di retraso y protesta. Ademas, Creative Entrepreneur Workshop ta e oportunidad perfecto pa esnan cu kier tuma iniciativa di lanta un negoshi cu tur e hermentnan cu mester pa logra esaki. Tambe, Departamento di Impuesto ta confirma cu 89.827 plachi number cu tin den circulacion, 84.1% a cumpli cu e pago y a cumpli cu e reglanan. Ademas, den nos seccion di Carnaval ta repasa e eleccionnan di Reina di Carnaval cu tuma lugar den fin di siman, como tambe eleccion di Reina di EPI. Y den internacional, Merca ta confrontando un tormenta di sneeuw extremo hunto cu yobida y inundacionnan den varios estado. Y tin mas tormenta extremo na caminda. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata na Guatemala pa traspaso di mando di presidente nobo Bernardo Arevalo de Leon. Djasabra cu a pasa, Prome Minister Evelyn Wever-Croes y su esposo a wordo ricibi pa presidente saliente Alejandro Giammattei. Nos canal aliado TV Azteca Guatemala a manda e reportahe aki exclusivamente pa Telaruba. Me permito invitar a la excelentísima señora Evelina Cristina Wever Croes, primera ministra y jefe de gobierno de Aruba del Reino de los Países Bajos. ¿Qué tal? Es un gusto saludarles. Nos encontramos con la primera ministra de Aruba, quien ha mencionado que trae una carta especialmente de los Países Bajos hacia el binomio electo. Bienvenida a Guatemala. Cuéntenos un poco de esta carta. Eh, bueno, yo estoy aquí en representación del Reino de los Países Bajos. Ah, Aruba es una isla en el Caribe. Eh, los Países Bajos consisten de Holanda en Europa y las islas Aruba, Curazao y San Martín en el Mar Caribe. Y en este caso me pidieron a mí para representar a los Países Bajos. Y el rey de los Países Bajos, el rey Guillermo Alejandro, eh, me encargó una carta para felicitar al, al presidente electo, Arevalo, y desearle todo lo mejor y reiterar el sostén en la cooperación de los Países Bajos eh, en todo lo que sea necesario, especialmente en el tema de combatir la corrupción y derecho a los, eh, respeto a los derechos humanos. Cuéntenos cuánto tiempo más van a permanecer en Guatemala. Ah, bueno, después de, de las ceremonias esta noche, ya mañana muy temprano nos vamos. ¿Han sostenido más reuniones previas a esta transmisión de mando? Eh, ayer con el presidente saliente, eh, eh, también pudimos saludar al rey Felipe em, y hoy con el presidente electo Arevalo. Muy amable, muchas gracias. Estas eran parte de las declaraciones de, bueno, en este caso la primera ministra de Aruba, quien mencionó y recalcó que traía una carta para eh, felicitar al binomio electo. Con este retorno al ser principal. Y siguiendo cu mas di Guatemala, durante fin di siman y despues di dies ora di retraso y protesta, Bernardo Arevalo a wordo huramenta como presidente di Guatemala, un dia despues di e fecha estableci constitucionalmente. Reportero di Alianza Informativo Latinoamericana, Claudia Zaldaña, ta elabora mas riba e tema. Bernardo Arevalo es el nuevo presidente de la República de Guatemala para el periodo 2024 a 2028. Las tensiones en el Congreso para juramentar a los nuevos parlamentarios y los impases para elegir a una nueva junta directiva retrasaron más de nueve horas el acto de investidura, pero finalmente el mandatario fue juramentado a las 0 horas con 21 minutos de este 15 de enero. En su primer discurso como presidente, Bernardo Arévalo dijo que este momento no solo representa un logro personal, sino un paso firme a la democracia. También agradeció el apoyo de la comunidad internacional y aseguró que nunca más habrá autoritarismo ni violaciones a los derechos humanos. Luego de su juramentación, Bernardo Arévalo y Kerin Herrera fueron al Ministerio Público para reunirse con autoridades indígenas que mantuvieron en ese lugar una protesta por 106 días. Los mandatarios se trasladaron hasta el lugar para agradecer a la resistencia de los pueblos indígenas, que según ellos motivó a miles de guatemaltecos a exigir el respeto a la democracia. Minutos antes de las 3 de la madrugada de hoy, Bernardo Arévalo llegó al Palacio Nacional de la Cultura para dar su saludo a la población. Cientos de guatemaltecos lo esperaban con entusiasmo. En su discurso, Arévalo se comprometió con los pueblos indígenas para no dejarlos atrás y dijo que ya no habría más discriminación ni racismo. Luego de su discurso, procedió a la juramentación del gabinete de gobierno y a una recepción en el interior del Palacio Nacional de la Cultura. La agenda presidencial de hoy lunes contempla los honores militares y el saludo del ejército a Bernardo Arévalo, quien ahora es el comandante general del ejército. Por la tarde habrá un servicio de acción de gracias en la Iglesia Evangélica Presbiteriana Central. Desde la ciudad de Guatemala, Claudia Saldaña de La Voz de América para Telearuba. Y mas despues den nos seccion internacional, ta duna inicio awe na eleccion Mericano 2024 den e estado di Iowa. Nos tin hopi mas informe internacional na caminda. Y awe mainta na The Hub San Nicolas a tuma lugar locual ta trata e conferencia di prensa caminda Minister di Economia, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel Geoffrey Wever a anuncia e Creative Entrepreneurship Workshop cu lo ta tumando lugar den The Hub. Minister Wever ta splica riba e workshop aki cu pronto lo inicia. Nos como parti di nos maneho economico nos kier stimula mas persona pa bira empresario, nos kier yuda nan cu e toolsnan necesario pa por converti nan idea y haci esaki nan negoshinan viabel y p'e motibo ey nos a organisa un un Creative Entrepreneurship Workshops na San Nicolas aki na The Hub cu ta bay cuminsa 21 di februari cu un serie di 12 programanan di training, 12 workshops ku mi ta bai elaborá aki un rato riba dje pa asina empoderá nos hendenan, esnan ku ku tin bon idea pero kisas ainda no ta empresario i nos por mustra nan kiko ta e potensial di kisas nan talento, nan skills, lokual kisas nan ta hasiendo pa hopi aña kaba i nos ta kere komo komo gobièrnu nos tin e responsabilidat ora nos ta papia di desaroyá ekonomia, ora nos ta bisa nos ta desaroyá áreanan ku nos ta pensa tambe na E personanan ku ta biba den e área, personanan ku semper ta parti di e área, manera esnan ku ta biba den San Nicolas. I pa e motibu ei nos a organisá e ora un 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 ya un un programa di di entrenamiento, un programa di training kaminda ku ya nos ta fasilitá esaki aki na The Hub. Lo ta bai tin diferente tópikonan interesante, mi ta menshoná algun, entre otro e ta What is a creative entrepreneur and how to become one? Pues Bo tin hendenan ku kisas ta bezig, sea komo hobbyist òf personanan ku ta pa añas aktivo den un sierto área den e mundu kreativo, den e creative industry. Anto nos ker eigenlik mustra nan kiko ta un creative entrepreneur i kon bo por bira unu. Nos ke mustra nan kiko ta e pros en cons, pues e bentahanan, e desbentahanan di ta un creative entrepreneur. Siña nan pa wak kiko ta e posibilidatnan, pues figure out what you can do and what you can offer. Tambe pa nan determiná kiko nan knowledge, kiko nan specific knowledge of skill ta, pues kon nan por konvertí nan nan knowledge, nan konosimiento i e talento ku nan tin, konvertí esaki den un negoshi, monetize e idea aki. I tambe yuda siña nan kon pa hasi e market research. Por ta nan tin un idea, Pero mester wak si si tin merkado p'e i si ta bal a pena pa invertí den esaki. Esaki ta toolsnan ku empresarionan mester i awor ki nos ta dirigiendo nos mes na personanan ku ainda no ta empresario, pero ku kier kisas bira empresario, ku kisas pa aña ta kanda rònt ku un idea, ta bisa mi tin un skill, mi tin un sierto knowledge den e mundo kreativo i. E mundo creativo, e mundo cultural y ta bisa concha por ta mi por converti esaki den den un tipo di un negoshi y pa pa nos ta importante ora pa empodera e personanan aki y duna nan e e yudansa pa yega mas cerca di di ser un empresario. Y na mes momento, Minister Wever ta elabora riba tur locual e participantenan lo siña durante e workshop aki. Nos ta siña nan, yuda nan con pa skirbi un business plan den e mundo creativo, pa nan market nan idea, pues nan creative business, con nan ta bay market esaki, yuda nan structura nan negoshi. Notario lo por bin splica nan con bo por structura bo negoshi, ki tipo di empresanan bo por incorpora, con bo por proteha bo propiedad intelectual. Kisas tin personanan cu tin ideanan cu ta algo cu bo por pidi un patent riba dje, ideanan cu tin un potencial pa haya un pa bira un propiedad intelectual. Bureau Intellectueel Eigendom lo bin tambe pa siña e personanan aki con nan por converti esaki den un derecho cu despues kisas por crea fuentenan di entrada pa e personanan aki, mustra nan kico ta e permisonan cu nan mester, yuda nan pa obtene esaki y tambe, por ehempel, pensa riba bo nomber, bo campaña di marketing, con bo ta market bo negoshi creativo pa Aruba y pa kisas esnan di afo, pa turistanan tambe. Lo siña nan con pa maneha bo finanzas, dus manage your finances, tambe yuda nan cu e parti di registracion, por ehempel, na SVB, siña nan kico ta e bentahanan di ta un empresario formal ora bo ta registra, ki beneficio esaki ta trece pa bo negoshi, yuda nan cu e parti di marketing and sales, tambe e parti di impuesto, e parti di belasting, semper importante pa ora bo ta empresario, bo ta cumpli cu tur e, ja, ban pone tur e requisitonan legal pa asina bo no haya bo mes despues den un of otro, ja, ban pone problema of conflicto. Y esaki ta cosnan cu nos ta kere ta importante pa ora bo ta bisa bo kier pa mas hende ta empresario, bo tin cu duna nan e tools nan. Esaki ta un parti di tarea cu nos ta kere nos tin cu enfoca riba dje. Lo tin parti di douane, parti di import duties, ora bo ta importa producto, etc. Y tambe nos lo ta bezig ta intercambia cu e grupo aki riba e proyectonan cu nos tin pa pariba di brug, pa asina entaya esaki hunto cu e negoshinan cu kisas nan por incorpora. E ta un, ta kere, un proyecto interesante y mi ta haci un apelacion na tur esnan cu tin interes pa kisas bira empresario of ta kere cu tin un potencial, registra. Otro siman registracion tambe ta habri via Facebook di Departamento di Asunto Economico, di IDEA y di Ministerio. Y awor ta cuminsa, dus manera menciona, na februari, ta termina na juli. Y mi ta kere un bunita oportunidad. Mi kier, en todo caso, ya caba gradici Departamento di Asunto Economico y IDEA cu a organisa y a prepara full e serie di workshops nan aki. Hopi tempo a bay den esaki, hopi dedicacion y mi ta kere Directora di Departamento di Asunto Economico, Maria Dijkhoff Pita, ta indica e importancia di e tipo di workshop aki y ki tempo inscripcion pa esaki ta habri. Nos ta cuminsa cu un plan di desaroyo pa locual ta industria creativo, Orange Economy, specificamente den area di San Nicolas. Esaki lo ta tin diferente actividad y esey cu nos ta cuminsa, nos ta start dia 21 di februari, ta cu e workshop pa entrepreneurs den area creativo. E workshops nan aki ta completamente gratis, dus nos ta pidi un tour pa bo inscribi, pasobra e cuponan ta limita, e inscripcion nan lo cuminsa pa fin di siman aki, bo lo por haya nan via di Facebook di IDEA, Facebook di Departamento di Asunto Economico y naturalmente Facebook di Ministerio di Asunto Economico. E bedoeling ta cu e lo wordo tene luga aki na Hub mes San Nicolas, pa cu nos ta bin San Nicolas duna e curso, pasobra e workshops nan aki ta pa e pueblo di San Nicolas, pa yuda bosonan pa fortalece bo conocimento, conocimento cu bo tin caba, pero duna un poco mas pa bo por asina inicia bo diferente ideanan cu bo tin pa negoshi den area creativo. Nos lo tin diferente expertonan di sector priva, cu tin sea conocimento di parti financiero, di business planning, pero tambe marketing, experiencia den industria creativo mes, esaki nan tambe lo tin pa yuda boso, y tambe nos lo tin diferente departamento di gobierno, manera Instituto di Cultura, un bureau intellectuele eigendom, cual ta hopi importante pa e industria creativo, nos lo tin departamento di impuesto, nos lo tin Camara di Comercio, esaki nan tur lo bin duna boso nan tips con pa boso por run boso negoshi di un manera mas eficiente y mas efectivo. P'esei mi kier a bolbe bisa boso e ta gratis, please schrijf in, inscribí tempran. Mas den transcurso di aña nos lo bai ta anunciando diferente otro actividadnan cu ta den e plan di desaroyo pa e Orange Economy na San Nicolas. Esakinan lo ta durante full e aña. Tin di nan ta actividadnan cu lo ta Ban bisa op kort termijn, tin otronan ku ta riba un término mas largo. Despues di un okashon, mi ta kere na aprel, boso lo haña mas informashon riba e diferente aktividatnan ku e Orange Economy Development Plan tin, kual mi mes ta haña ku ta hopi interesante, hopi bunita, aktividatnan ku lo yuda suport e negoshinan na San Nicolas. Nos mester zòrg pa nos trese Tur e localnan di pabou bin pariba pa nan tambe wak cuanto cos nice San Nicolas tin pa duna y tambe e turistanan naturalmente tambe pa bin San Nicolas. Dus please inscribi boso mes, fin di siman aki nos lo cumsa cu e inscripcionnan. Y durante tratamento di begroting na december, Parlamento a aproba 6.7 miyon pa construi un Juliana School nobo. Minister Endy Croes a comenta cu a scoge Paradera Komo e bario na unda lo konstruí e skol aki. Ademas el a agregá ku e plan ta pa e luna di mei kuminsá ku e konstrukshon. Minister Endy Croes ta elaborá. Parlamento a aprobá 6.7 miyon pa un Juliana School nobo i den e kaso aki a eskohé e bario di Paradera pa diferente rason, sifras ku CBS ta duna di muchanan di sero pa diesshete aña etc. Ta tin hopi indikashon pakiko bai Paradera. Nos a forma un team mesora den december caba ca haci e prome reunion, DOW, dip, ministerio, team di arquitecto etc. Nan a bay haci site visit den tereno caba. Ta tin un reunion ayera al respecto esaki cu henter e team tambe y otro siman djaweps ya caba ta bay tin e prome schetsing con e ta bay wordo aloca pa djey nan ora tin un confirmacion cu esaki ta bay bira pa e team cu ta pinta y traha Atendé ku esaki pa uiterst memei di mart nos mester por ta asina kla pa aanbesteding, asina asina leu pa e aanbesteding i hopefully nos target ta pa fin di aprel e gunning tuma lugar i konstrukshon kuminsá na mei e aña aki. Pues hopi adelanto ariba Juliana School ku lo bai wòrdu konstruí den e bario di Paratera. Mi ta gradisí Parlamento, mi ta gradisí tur e ministernan, mi ta gradisí Tur ku a traha riba e proyekto aki pa por a aprob'é, nos tabata tin e plannan kla. Ora ku a bin un poko overschot di plaka, nos por a haya esaki mesora pa kristalisá. Meskos ku Mon Plaisir College e fase dos ta awor a aloká 2.6 mion, tambe rònt di mei esaki ta kumsa, esaki lo kaba muchu mas tempran pasobra ta un fase chikitu, lo e terminá den aña 2024 mes den e kaso aki. E televidente ora nos bolbe, graduado di EPI lo keda 4 luna Hulanda pa su pasantia serka un chef renombrá internashonalmente. I tambe restaurant prestigioso habri su portanan den e distrito di Nort. Nos ta bek aki un rato. All right, I got you. Yep. What the? Di Carnaval 70. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Un tópiko ku parlamentario Alvin Molina a toka resientemente den un rueda di prensa ta tokante moshon ku a wòrdu entregá i ku a wòrdu aprobá durante tratamento di presupuesto di pais Aruba 2024. Parlamentario Molina ta elabora cu e ley di compensacion cu ta hopi anticua y compensacionnan mester wordo actualisa. Gobierno tin e deber pa duna un servicio na pueblo. E trahadornan di gobierno, e ambtenaren, tambe tin un deber pa duna un servicio na pueblo. Pa colmo pueblo ta paga pa esaki y merece di ricibi un servicio optimal. Y nos sa tambe cu tin varios departamento cu mester upgrade, cu mester mehora e servicio aki. Di otro banda, e trahadornan di gobierno, e ambtenaren, tambe merece di un servicio, un bon servicio di gobierno. Por ehempel, pa medio di salario of di compensacion cu nan ta ricibi. Y nos por mira cu tin varios ley, cu tin varios beleid di gobierno cu ta toca e pago di ambtenaar, cu ta anticua. Awor a bira tempo pa e leynan aki, pa e rechtspositie wordo reforma, anto cu e ta pas den e tempo di awe. Un departamento cu sigur ta haciendo un bon trabou pa salvaguardia e seguridad di nos pais, pa nos ciudadanonan, pa nos turistanan, pa nos economia, eigenlijk ta e cuerpo policial. Anto pesey m'a entrega un mocion pa cu e rechtspositie pa mi coleganan di polis den tur rango. Anto e mocion ta toca entre otro e continu diensttoelage. Anto e continu diensttoelage ta e compensacion cu polis ta haya pa traha e diferente wardanan, e dagdienst, avonddienst, nachtdienst. Anto nos por mira cu na e momento aki un polis ta ricibi 60 florin pa luna, 60 florin pa luna pa traha e nachtdienst. Anto, comprende mi bon, no tin un problema cu nachtdienst, ta necesario pa polis traha nachtdienst, pa polis ta presente den oranan di anochi, di marduga, ta parti di trabou, pa cada polis cu a scoge pa bira polis, a solicita pa bira polis, a scoge eigenlijk tambe pa traha e nachtdienst, pero e compensacion, anto e ley pa e compensacion ta hopi anticua. Kisas 50 aña pasa e 60 florin tabata na su lugar, pero awendia sigur esey no ta e caso. Si bo mira e impact cu e nachtdienst tin riba e salud, riba e bida social, riba e famia di e polis, e compensacion simplemente no ta in balans mas. Otro paisnan den Reino ya caba a ahusta esaki, a bira tempo pa Aruba tambe sigui den e ehempel ey. Y durante e conferencia di prensa di Departamento di Impuesto, Luan Gomes Peters a informa cu tin un total di 89.827 plachi number, na unda 84.1% di nan tin un number paga y a cumpli cu regla. Ademas, esnan cu no a cumpli y paga number di aña 2023, mester haci prome cu paga number di 2024. Ultimo dia pa paga e prome mitar, lo ta 31 di januari. Luan Gomes Peters ta elabora. Pa 2023 nos tin e cifra na vista di tur esnan cu a cumpli, dus esnan cu tin un plachi di number, nos ta na 89.827 plachi number total, imagina bo. Dus e ta creciendo, so nos ta wak tin biaha, nos tin scarcedad di plachi, nos tin laga traha plachi number nobo. 84.1% di tur e contribuyentenan a cumpli. Dus nos ta wak antes nos ta na 80%, 80, 20% non-compliance, nos ta wak toch e compliance a cuminsa subi, esey ta algo di apoya y di reconoce tambe. Esnan cu no a cumpli ta 4.4% di contribuyente cu no a paga nada, dus 9, 9.5% no a paga nada y 5% keda sin paga at all. Dus esnan cu no a paga of tin solamente mitar aña paga, lo mester cancela esaki prome cu nan paga 2024 y e deadline y fecha final ta 31 di januari proximo. Y nos tin un 71.6% cu no a paga nada ainda. Pero naturalmente e deadline ta 31 di januari. Nos ta bolbe haci apelacion na contribuyentenan cu no a paga nada. Nos a saca un Facebook post cu a hala hopi atencion, net prome cu fakkel, pa bolbe hala atencion nos contribuyentenan: hey, nos tur ta cla pa fakkel, nos mente ta na carnaval, pero awor cu nos tin 31 di januari tambe un deadline pa e prome mitar di aña. No tin cambio di tarifa. Nos tin hopi pregunta si tin cambio di tarifa, dus si bo ta paga 300 florin aña pasa, te mesun 300 florin bo ta paga pa full aña. E promé mitar di aña mester wòrdu kanselá promé ku 31 di yanüari. Dus 150 florin bo lo mester paga promé ku 31 di yanüari. Tin sierto plachinan naturalmente ku no tin pago ku bo tin ku pag'é den un solo biaha. Nos ta konsehá e kontribuyente pa wak nan resibo di aña pasá, dus no tin kambio. No tin plachi number nobo y no tin gasto pa plachi number nobo tampoco pasobra cu e plachinan ta keda igual. Dus nos ta pendiente pa e contribuyentenan cu ainda falta pa paga y nos ta haci un apelacion na nan no warda de lasto momento, no warda 31 di januari yega, corda cu sistemanan digital pa por paga online tambe ta accesibel y tambe ta available. No warda tampoco na de lasto momento pasobra a ta un sistema by down, anto bo ta bezig cu bo pago dia 31 di januari, anto bo no por a procesa e pago y e pago a drenta laat. E dia 6 di augustus di aña pasa durante un evento culinario organisa pa Colegio EPI, Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino, AHATA y ASD Hotel and Restaurant Equipment and Supplies a invita chef renombra Francois Geurts hunto cu seis studiante culinario di Colegio EPI pa asina experiencia e evento aki. E famoso chef, cu cuatro Michelin star, a tuma e oportunidad durante un evento pa elegi dos studiante cu lo haña e chens pa haci un pasantia di cuatro luna na e restaurant cu e chef tin na Hulanda. Ivan Puriel ta un di e nominadonan y recientemente a biaha pa Hulanda pa haci su soño un realidad. Aldrich Werleman cu e detayenan. Chef François is chosen two of these APE students who are going to do a stage for 3 or 4 months in Rotterdam. E oportunidad brinda na Ivan Puriel di experiencia un pasantia cerca chef renombra François Geurts, sigur lo contribui grandemente na desaroyo di hoben den ramo culinario, segun Minister di Enseñansa Endy Croes. Nos kier desea studiante aki, Ivan Puriel, hopi, hopi exito den biahe exitoso aki, cu por siña lo mehor y mas cu claro, ora cu termina, lo bin back Aruba tambe pa duna tur su conocemento cu el a haya den parti aki back na Aruba. E grupo aki, colaborativo aki, a paga full e pasashi y trip aki pa Hulanda y esfuerso trobe di colaboracion entre tur stakeholders cu gobierno, nos ta contento di esaki y ta ehempel cu nos kier sigui traha di pa dilanti. Hopi exito, Ivan. Directora General di API, Anki Danker, tambe cu empeño di Ivan lo ta guia pa realisa un soño cu semper e hoben tabatin. François Geurts, cu ta un Michelin chef star, a bin Aruba pa cushina hunto cu Marriott, anto nos a scoge cinco of seis studiante di API pa cushina hunto cu ne. Di e grupo e lo a scoge dos studiante pa bay un pasantia na su restaurant na Rotterdam. Di esey nos a scoge dos, un no por a make it, nos a logra pa Ivan si bay, e ta cuminsa y caba diasabra ta su prome meeting cu François pa e hasi un stage di 4 luna. Nos ta asina orguyoso di dje. The two of them are Geoffrey and Ivan. Okay. E un soño realisa pa Ivan, apesar cu tin cu laga su famia atras pa varios luna. Un oportunidad asina no ta yega dos biaha. Anto, sabi, un oportunidad cu siguramente mi no a pensa toch ta bin den mi man asina. Dus mi ta agradecido na Marriott tambe, na AHATA. Feliz, super mi ta, ja, tambe un tiki duele cu prome biaha mi ta laga mi famia na Aruba, anto ja, mi so ta bay bayendo Hulanda. Tambe contento cu mi ta bay siña mas hopi mes y ja, mi ta tambe mi ta recien gradua di API. E un soño foi portado, foi ora mi a cuminsa cushina back na API. Mi tata sa caba di poco Michelin star chefs nan. Ja, despues durante aña mi a bisa no, m'a cuminsa mi stage tambe na Giannis, ya despues m'a haya m'a bay stage na Infini. Ora m'a stage na Infini mi bisa holo. No, sabi si ta un, pues sabi ta, o ya mi sa ki den ki rumbo di mi kier sigui siña. Mi mensahe pa tur hobennan, pasion. Pashon semper ta pashon ta e numero un, si bo tin ku stim'é, bo tin ku stima loke bo ta hasi semper, sea sea loke ta karga ami te dia awe kinana. Segun Tisa Lasort, ceo di AHATA, un oportunidat asina ta mustra ku nos hóbennan tin interes pa sigui dilanti i yega te asta bira un chèf internashonal. Esaki ta un oportunidat pa un hende hóben ku tin talento, ku tin konosementu kaba di kushina, ku tin hopi motivashon personal. E ta duna un oportunidat pa bai siña hopi mas internashonalmente. Esei ta krese su konosementu, esei ta krese su pashon tambe i e ta krese su kreatividat. Esaki ta un oportunidat ku nos kier a brinda. P'esei nos a sponsor e oportunidat aki pa Ivan bai. Anto klaro nos ke demostrá tambe den nos pais ku nos tin e hóbennan ku ta interesá den e ramo aki kulinario pa bira un chèf. I nos ta sigur ku Ivan por ehèmpel ta un persona ku lo bira un di nos rockstar chèfnan siguiente. Nos tin algun kaba na Aruba i e ta bai ta e siguiente rockstar chèf ku nos ta bai tin na Aruba. Esaki ta un oportunidat enorme pa Ivan pero e ta un oportunidat pa Aruba tambe. I nos ta spera di wak Ivan bin bek despues di tur su eksperensianan internashonal pa trese su konosementu, su talento i su kreatividat bek na Aruba tambe. Proyektonan di e embergadura aki no ta keda einan so, sino EPI tin mas proyektonan grandi na kaminda, segun Departamento di Internal Affairs di EPI. Nos ta asina contento di a wak Ivan awor aki nan aprovechando di un bunita oportunidad. Nos ta agradecido di tur e companianan cu a dum'e y nos ta excited pa futuro mirando cu tin hopi mas cos na caminda. E werkgroep di International Affairs tin hopi cos, proyectonan biniendo na caminda. Mexico por ehempel ta yegando den su afronding. I tin mas kosnan exciting na kaminda pa nos studiantenan tambe haña oportunidat i krese, mirando ku awor akinanan Aruba por brinda hopi mas kos i nos kier nos studiantenan haña e oportunidat pa hasi esaki. Aldrich Werleman, Telenoticia. Resientemente riba e kaminda di Gold Coast direkshon Tierra del Sol un dining restaurant a habri nan porta pa tanto komo turista komo lokal. E nòmber di e restaurant ta den idioma franses, Le Mer, i esaki ta introdusí E Lamá, un restaurant kaminda ta ofresé kumindanan di paisnan den region Mediteraneo. Nos kameranan tabata presente na momento ku a kòrta e sinta i asina ofisialmente habri nan porta. Alexander Meyer, General Manager, i Mitchell Pereira, Executive Chef, ta elaborá un poko mas di kiko tur a ofresé n'e komunidat di Aruba. E ta un restaurant diferente, unique den su estilo y cu bo lo pasa un momento hopi agradable pa cualkier celebracion of simplemente un ocasion especial cu bo por tin cu E ta un cuminda cu echt bo ta bay gustele y nos prijs ta practicamente tambe pa atrae nos mercado local. So nos a focus un tiki mas riba cumindanan di lamá, Mediterranean, so un tiki di Italia, un tiki di Spaña, un tiki Portugues. So e ta un mixture di diferente paisnan meditariano, no? So den Italia nos tin cumindanan di pasta dishes, nos tin pisca, nos tin tiki di carni tambe pa un tiki variacion di cuminda pa tur hende. So nos tambe ta un restaurant di fine dining pero tambe nos tin arts. So e art tambe ta posibel pa benta si boso echt ta atrae pa e artenan aki. E ta di local tambe atrobe, di lava di lava art glass. Nos ta tur e locual bo ta wak den nos restaurant ta di e store di lava. Continuamente personanan ta keda inverti den economia di Aruba y den e caso aki bo tin un partnership entre personanan local tambe hunto cu personanan cu tin hopi aña di experiencia caba den e mundo gastronomico ta sigui expande y awe tambe bo ta wak localnan participando den un iniciativa asina ta hopi bunita. E televidente kòrda bishitá La Mer Fine Dining ku ta sintuá na Wariruri Condos, Aruba. Si bo persona ta deseá di bishitá e restaurant aki, por subi riba nan Facebook page esta La Mer Aruba i aki lo por haya e number di dos ochenta nuebe dos sero seis. E number un bes mas, dos ochenta nuebe dos sero seis, komo tambe nan website kaminda lo por hasi un reservashon. Y mas aki rato nos tin un recap di tur e eleccionnan di Reina cu a tuma lugar den fin di siman. Y tambe grupo di carnaval Colors Carnival Group ta presenta e diferente trahe y seccionnan cu e grupo lo luci durante paradanan. Nos ta bek mesora, keda cu nos. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. E temporada di carnaval ta continua y den fin di siman tras di lomba, Aruba henter por a disfruta di varios presentacion di diferente reinanan cu a participa pa loke ta trata eleccion di reina di Aruba su Carnaval 70. A conta cu dos dia cu a cubri e cuatro diferente categorianan cu ta Reina Infantil, Hubenil, Reina Grandi y Señora Carnaval. Telearuba a cubri tur e eventonan aki den forma bibo y directo. Patrick Evron tin tur e detayenan. Den fin di siman tras di lomba a tuma lugar un di eventonan mas antisipá pa e temporada di karnaval, esta elekshon di reina. Henter e pueblo di Aruba por a disfrutá dos anochi di espektákulo Na unda djasabra tuma lugar e elekshon di Reina Infantil i Hubenil i riba djadomingo e elekshon di Reina Grandi i Señora Karnaval. Djasabra, e elekshon di Reina Infantil a inisiá ku un bunita show di Aruba su Reina Infantil 2023, esta Zia Amalia. Ademas, Aruba su Reina Hubenil 2023, esta Jennaly Winklar, tambe a presentá pa asina tambe inisiá e sertamen. Ku e stage bunita dekorá i bon iluminá, un Aruba Entertainment Center yen yen, ku hopi apoyo p'e reinanan, tur esaki a hasi e anochi aki unu hopi positivo. E resultadonan pa loke ta trata Reina Infantil i Hubenil di Aruba su Carnaval 2024 ta lo siguiente. Pa Reina Infantil, Adeline Thiel, representando Little Diamonds Carnival Group. Second runner-up a keda den man di Savannah de Lisle, representando Champagne Kids Carnival Group, districto di Paradera. First runner-up a keda den man di Ciara Wenderdal, representando Don Flip Carnival Group. I Aruba su Reina Infantil di Carnaval 70 a keda den man di Zena Dijkhoff, representando Districto di Noord. Pa loke ta trata e resultadonan di Reina Hubenil ta lo siguiente. Third runner-up a keda den man di Giza Steenvoorde representando TOB Carnival Group, Colegio Arubano. Second runner-up a keda den man di Jadeline Tromp representando Champagne Carnival Group, NTG Dancers. First runner-up a keda den man di Jolemar Murillo representando Kiwanis Builders Club, Mon Plaisir College, Empire Carnival Group. E Reina Hubenil di Aruba su Carnaval 2024 a keda den man di Gillian Tromp representando Infinity Carnival Group, Districto di Noord. Y despues di un exitoso eleccion di Reina Infantil y Hubenil djasabra djestres di januari, djadomingo djescuatro di januari a sigui cu e eleccion di Reina Grandi como tambe Señor na Carnaval. Por a mira un Aruba Entertainment Center yena cu bishitantenan cu blas den man y cla pa apoya pa nan reina favorito. Reina Grandi a conoce un total di tres participante y Señor na Carnaval un total di ocho participante. E resultadonan pa loke ta trata Aruba su Reina Grandi y Señor na Carnaval ta lo siguiente. Pa Reina Grandi, second runner-up a keda den man di Abigail Lejuez representando Empire Carnival Group, Districto di San Nicolas, y reconoci como Aruba su Reina di Carnaval 68. First runner-up a keda den man di Jamilian Tromp, representando Infinity Carnival Group, Districto di Noord, y reconoci como Aruba su Reina di Carnaval 69. Y Aruba su Reina di Carnaval 70 a keda den man di Gidis Jansen, representando TOB Carnival Group. Show me something, show me a panty, show me a false hair, show me the underwear. I tell you now, hands in the air like you just don't care. Now, wave it, pass it, wave it, I say wave it, pass it, yeah, I say wave it, pass it, wave it, I say wave it, pass it, wave it, pass it, wave it. Y e resultadonan pa loke ta trata Aruba su Señora Carnavalnan ta lo siguiente. Third runner-up a keda den man di Joseline Steenhuizen Ranes representando Royal Carnival Group. Second runner-up a keda den man di Suzette Wernet Besselink representando Maria College Mavo, Empire Carnival Group. First runner-up a keda den man di Darlene Laveist representando Horacio Oduber Hospital. Y Aruba su Señora Carnaval a keda den man di Tatiana Tromp representando APB Oranjestad. Dos dia di eleccion di Reina na unda expectativanan ta ta halto y unda por a mira un creatividad inmenso den e diferente shownan presenta pa e Reinanan y sin laga afo e ambiente completo di Aruba Entertainment Center pa ambos dia di eleccion. Ami ta Petro Iveron pa Telenoticia. Y djabièrnè tras di lomba tuma lugar e eleccion di reina di Colegio API. E eleccion aki a conta cu un total di seis participante na unda cada un a duna presentacion pa asina aki tambe por yega na e resultado final pa wak ken ta bira e reina cu lo representa Colegio API den Aruba Entertainment Center pa eleccion di Reina Grandi. Telenoticia tabata presente pa captura e momentonan durante e eleccion aki y a ricibi palabra di Minister Endy Croes como tambe e reina di Colegio API esta Tiana Tromp. Uptown people, bacchanal again. Downtown people, bacchanal again. Carnival people, bacchanal again. Soca people, bacchanal again. Hey, we bacchanalin. Yes, man. When the music hitting you once again, we going break away. We bacchanalin, yeah. Petting army back on the streets, jamming. We come out to play, eh? We bacchanalin. Wherever the band them playing, wherever the DJ spinning, going up there. tremendo. Y sigur nos ta duna pabien tanto na e comision organisador, na AP den su totalidad, sigur na Reina saliente, Diana Klomp si mi no ta hera e nomber ta, pero na tur cu a participa. Tur tabata fenomenal y esaki ta nos cultura, esaki ta Carnaval, ban celebra hunto Carnaval 70. Hopi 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 emocion hopi contento e ta e ta bon pa wak tur mi esfuerzo tur mi trabao tur mi familia su trabao a pay off e ta un amiga hopi special di mi el a regala mi anto e ta hopi special pa mi hopi hopi special. Y aña pasa dia 11 11 Colors Carnival Group a anuncia cu nan lo participa den Aruba su Carnaval 70 En konekshon ku esaki den fin di siman tras di lomba, nan a presentá na e públiko presente nan diferente sekshon pa ku e parada grandi i tambe parada di lus. Abigail Emanuel, lider di e grupo, ta elaborá un poko mas di e sekshonnan i ta invitá e pueblo di Aruba pa join nan. Nos tin nos promé sekshon e ora einanan ku ta bai hiba nos na e diosa di Mar Karibe, ora einan ku ta Jimanjá. Esaki ta un sekshon e ora einan ku ta bai habri nos. Nos tin e Guardians of the Caribbean Sea, kual ku ta un sekshon di mi mes e ora einanan ku lo ta einanan ku ta mustra e parti di protehá nos. Nos base ban pone asina aki na ta storytelling. Dus ora ku nos saka un tema i mi ta kere nos ta bai keda karg'é tambe den añanan pasobra sigur nos ta yega, nos ta bin i nos ta bai keda. Nos masa nos a disidí di dedik'é e ora einanan na Aruba. Mirando cu ta un lustro, 70 aña e ora di carnaval, anto nos a yama esaki ora Aruba Perla den Caribe. Esaki ta locual cu boso ta bay mira awe nochi. Daarnaast, nos ta yama e un masa, pero esey tambe tiki tiki nos ke grow to that concept cu den un, bo por bisa un grupo mas grandi e ora eynan bo por tin diferente concepto di un costume. Nos ta cera sigur tambe cu e seccion di Hulanda e ora eynan cu ta bay ta nos closing section, Ku ta e mama di awa, dus mami wata. Esaki ta un, un, ban pone asina, un palabra ora einan na Surnam. Anto esaki ta e sekshon ora ku ta lo bini di Hulanda i ku ta join nos. Pa tur esnan ku tin interes den esaki ora einan nos ta invitá bo e ora einanan pa por partisipá ku nos. Pa buska informashon por yama mi persona mes e ora ei na shete tres nuebe sinku sinku ocho unu. Tambe Junior Mohamed e ora ei na na sinku nuebe dos seis unu ocho unu. Mi tin un number mas mi ta double check un rato i tambe i tambe mi nos website bo ta haña nos e ora ei na na riba Facebook e ora ei na na Colors Carnival Group. Anto aki nan tin tur informacion e ora eynan di nos seccionnan. Tambe nos seccionnan ta open, ke men tur hende por mira locual cu nos ta desea di trece dilanti e ora ey tin lugar den seccionnan aki nan tambe riba e Facebook tin tur e informacion aki. Tambe e ora eynan nan tin inschrijving pa tuma lugar pa nos masa e ora cu nos a mustra awenochi y tambe nos ta bayendo parada di luz. Dus nos ta den e parada, e dos parada di dia i e dos parada na di anochi. Ora e sigur e parada di lus tambe ta shinchi sinku florin. Dus e ora e por hasi inschrijving, por tuma nota e ora einan ariba Facebook di nos miembronan i por tuma kontakto ku nos e ora einan asina ku por partisipá e ora einan ku Colors Carnival Group den Aruba su Carnaval aña 70. I televidente, aki rato nos ta mustra bo kon internet cookies ta traha i kiko ta su propósito. I den internashonal mas ku 30 persona a fayesé despues ku un avalancha di santu a sorprendé habitantenan di Choco na Colombia. Tur esakinan i mas na kaminda. Ey bro, bo no sa kiko mi a kaba di soña. Ey, increibel, den mi mesun kas nan ta bin horta mi corona. Bo ruman ta na kaminda. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto mane mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Kibo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, educa i informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Y pasando pa tecnologia, abo a yega di nota cu algun bes bo ta buscando pa un producto online y algun seconde despues di ta buscando online, di ripiente bo ta topa un propaganda tocante e producto aki. Wel, esaki ta posibel dor di internet cookies. Pa medio di cookiesnan, doñonan di website por track bo gustonan online. E aña aki, Google a haci un anuncio importante tocante e cambionan den e sistema di cookies riba e web browser Google Chrome. Patrick Evron tin tur e detayenan. Resientemente, Google a anunsiá ku ta implementando un tèst ku ta limitá e uso di cookies riba e vershon mas resien di e web browser Google Chrome. Cookies riba internet ta pakete chikitu di data ku ta wòrdu wardá riba un usuario su aparato elektróniko manera kòmpiuter, smartphone òf tablet. Esaki ta okurí pa e web browser. Un cookie ta wòrdu trahá ora un usuario ta bishitá un website i e cookiesnan aki ta sirbi pa mehorá e eksperensia di un usuario komo tambe duna e doño di e website informashonnan valioso. Pa es motibu mes, algun bes por mira un anunsio di un produkto ku bo kaba di buska riba e browser sekondenan despues. Awor, en bes di uso di cookies, Google ta usando su propio herment di software ku ta diseñá pa reemplasá e cookiesnan aki. Miéntras algun hende ta kontentu ku e kambio aki, otro ta preokupá ku Google por optené un monopolio den merkado di publisidat dirigí pa eliminá e third-party cookies. E kambio aki tin komo meta pa protehá e siguridat komo tambe fasilitá e eksperensia di un usuario. Google tin intenshon pa deshasí di e cookies den Chrome pa e fin di e aña aki. Ami ta Patrick Vron pa Telenotisia. I den nos segmento internashonal na Colombia mas ku 30 persona a fayesé i mas di 35 herido despues ku un avalancha di santo a sorprendé habitantenan di Choco. Segun outoridat, mayoria di víktima ta muchanan i hende muher. Ademas, outoridatnan di vários estadonan di Merka ta prepará pa e paso di un fuerte tormenta di winter. I Iowa ta duna inisio na e aña elektoral na Merka i ta vota pa e kandidato ku lo representá grupo republikano. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Muy fuerte lluvia en donde varios derrumbes ocasionaron la incomunicación entre la capital Quibdó, la capital del Chocó, y también Medellín. Varios carros se hicieron sobre la vía, algunas de las personas se fueron a escampar en unas casas y fue alrededor de las 5 de la tarde en donde un último derrumbe cerca del kilómetro 17, kilómetro 21 y kilómetro 22 en un sector conocido como Las Toldas, pues este derrumbe cayó y tapó absolutamente todo. Los carros que se encontraban sobre las vías y la casa en donde varias personas, niñas, mujeres, se encontraban esperando la lluvia, pues desapareció. Las autoridades llegaron en horas de la noche al punto para poder rescatar estos cuerpos, para poder rescatar también a las personas que se encontraban heridas en la zona. Los primeros en llegar fueron habitantes del sector, intentando buscar ayuda de todo este terrible accidente que ocurrió en horas de la noche. También el gobierno nacional en esta sala de crisis, estamos hablando de alrededor de 30 personas fallecidas, 35 personas que se encuentran gravemente heridas y 110 familias damnificadas. Por lo pronto continúa esta situación que ocurre en el departamento del Chocó con la unidad de gestión de riesgo en un puesto de mando unificado para atender esta emergencia en compañía de las fuerzas militares, en compañía también de la policía y miembros de la Cruz Roja. Una nueva tormenta invernal recorre al país de costa a costa con temperaturas extremadamente frías. En Illinois, un ciclón bomba ya deja cortes de electricidad y pronostican vientos sostenidos de casi 100 kilómetros por hora, lo que amenaza además a la población vulnerable como migrantes que duermen en carpas. Ya se registran más de 1.600 vuelos cancelados de acuerdo con FlightAware. En partes del oeste de Nueva York se desplegó a la Guardia Nacional para ayudar con operaciones de emergencia y los equipos de rescate ya están listos, dijo la gobernadora Kathy Hochul. Estamos proyectando que en este momento volverán a caer fuertes lluvias a través del valle de Hudson y es muy preocupante por los vientos e inundaciones costeras adicionales a lo largo de la ya golpeada costa de Long Island. Varios estados todavía no se recuperan de las inundaciones de la tormenta pasada, como en Connecticut, donde tuvieron que rescatar a trabajadores en una pizzería, en Maine, donde el agua arrastró casas en las zonas costeras, y en Nueva Jersey, Carolina del Norte y Georgia, donde varias localidades siguen bajo el agua. En Iowa, la nieve y bajas temperaturas amenazan el caucus republicano de este lunes. Autoridades limitaron el tránsito de camiones pesados en carreteras interestatales, hicieron advertencias para evitar casos de hipotermia y pidieron a los trabajadores tomar medidas ante el frío y la lluvia. Lo que pasa es que yo tenía mis guantes, pero los fui a cargar ahí, dejé los guantes ahí, se me perdieron, pues. Pero sí, está fuerte el frío. El Servicio Nacional de Meteorología emitió varias alertas ante el mal clima. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Como cada 4 años, miles de residentes del estado de Iowa enfrentarán las gélidas temperaturas del invierno estadounidense para asistir en la noche de hoy lunes a unas tradicionales asambleas partidistas, o mejor conocidas como caucus, que datan del siglo XVIII y en la actualidad son vistas aún como el inicio del año electoral en Estados Unidos. Con pronósticos de hasta 29 grados Celsius bajo cero, esta se perfila como una de las noches de votaciones más frías en la historia de Iowa. Esto podría congelar también los ánimos de los habitantes de ese territorio del medio oeste estadounidense, cuya asistencia es vital en un proceso casi exclusivamente presencial. Para los aspirantes a la nominación republicana, estos caucus serán cruciales. Por ejemplo, el expresidente Donald Trump, líder en la intención de voto en su partido, según las encuestas, y sus dos más cercanos competidores, el actual gobernador de Florida, Ron DeSantis, y la ex embajadora ante las Naciones Unidas, Nikki Haley, han hecho campaña en el terreno por meses. Sus llamados a la participación se han redoblado en los últimos días. Mientras que para los demócratas, que tienen al incumbente Joe Biden como principal candidato a las elecciones del próximo mes de noviembre, las asambleas partidistas serán más un proceso interno que un medio para definir una nominación presidencial. Entre las principales diferencias de lo que es un caucus a una votación de primaria está el tiempo permitido y la forma en la que transcurren las elecciones. En las primarias hay una boleta al uso. Las personas van a las urnas en colegios habilitados para la ocasión desde temprano en la mañana hasta horas tempranas de la noche. Los caucus, por su parte, están dirigidos casi siempre por los diferentes partidos, tanto el republicano como el demócrata en el sistema bipartidista de Estados Unidos, y siempre son de manera presencial, con un horario limitado y siempre en la noche. Quienes no asistan a la cita o no estén registrados en la delimitación vecinal que le corresponda no pueden votar. Desde Washington les informó Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Y televidente, aki ta tur pa Telenoticia pa awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba, paso nos ta sigui mesora cu e programa di Carnaval den dje cu Ivo y Zion Yanes awe bibo directo for di AVC Main Street. Pues, keda den sintonia. Pasa un feliz anochi y te otro biaha.